Pesalome ya 84. Boitumelo jwa go nna mo boagong jwa Modimo. Pesalome ya borakora e kwaletsweng mo Pedisi e opelwang ka moopelo wa ba ba gatang segatelo. Kana maago a gago a mantlentle jang wena morena wa masomosomo. Mowa wa me o tlhologeletswe, o fegelelwa malapa a morena. Pelo ya me le nama ya me di dudueletsa Modimo o phidileng, le serobele se iponetse ntlo, le peolwane se ntlhaga kwa e ka bayang mamphorwana a yona teng. E bong dialetare tsa gago, morena wa masomosomo, go siame, Modimo wa me. Go se go bona ba ba agileng mo ntlong ya gago, ba go baka ka gale. Sela, go se go motho yo thata ya gagwe e leng mo go wena, yo ditsela tse di bonalang di leng mo pelong ya gagwe. Fa ba ralala mokgatlha wa komelelo, ba o dire lefatshe la metswedi. Le gona pula ya ntlha e o khurumetse ka masego. Ba tsamaya ba tlhomagantse dithata, mongwe le mongwe wa bona o tla bonala fa pele ga Modimo mo Sione. Morena Modimo wa masomosomo o utlwa thapelo ya me. A o ko reetse wena Modimo wa ga Jakobe. Sela. Modimo, thebe ya rona, le ba o bone sefatlhego sa motlodiwa wa gago. Gonne letsatsi le le lengwe fela mo malapeng a gago le gaisa malatsi a le 1,000 a mangwe. Ke rata go nna fa serepoding sa mojako wa ntlo ya Modimo wa me, bogolo go go aga mo matlong a boikepo. Gonne morena Modimo ke letsatsi le thebe. Morena o tla abela boitshwarelo le tlotlo. Ba ba tsamayang ka tshiamo ga a kitla a ba tima tse di molemo. Morena wa masomosomo go sego motho yo o go ikanyang.